İstanbul'da hayat çok güzeldi ya. Her gün böyle yüzlerce, binlerce insan oluyordu her zaman etrafında. Metrobüse ne zaman binsem tıklım tıklım. Oturmak şöyle dursun, tutunacak yer bulamıyordum. Bu aslında kötü bir şey gibi duruyor ama aslında güzel bir şey. Çünkü etrafınızda hep yüzlerce insan var. Hiç sıkılmazsınız. Birisiyle muhabbet etmeseniz diğeriyle muhabbet edersiniz. Şu manzaraya bakar mısınız? Ha, geldik buraya golf oynamaya. Hayatımız golf oynamakla geçiyor ama geçmiyor aslında. Çok sıkıcı bir oyun ya. Bu hayat mı ya? Bakar mısınız? Bir tane insanoğlu varmış şurada.